Kwonka Mister Life Kabaka na MC Mashweko nimunshemeza amanya ahaa. Agyenzire yaaza seeri owa Amosi. Tibaarwana. Barwanira ki? Mukakwesiga ogwo ogu origira buriijo. Mukakwesiga bamurwanire. Hati imwe ka mumanya abanyu abu mukwana, hati abaitu nimuba nimufa ki nabo? Beshi kandi ogu naaza ahikire ohu Ka nimumanya abanyu abu mukwana. Ogu anyandaye. Ori murungi Mukama, Mukama waitu ow'eiguru n'ensi. Mbwenu ndeebera. Ab'eishe-emwe. Ndeebera oku arikushusha. Pastor ni pastor wa nanka wa Kyamakanda. Pastor eh ni pastor wa Kyamakanda. Tokareba ekikaru kye kwona ku yaba omu. Ayi banya. Kwakwakira pastor. Wa Kyamakanda. Eh ni wa Kyamakanda. Tora turebe iwe tora. Tumutendereze. Obayo. Tumutendereze. Mukama nabakunda. Mukama Kiije ojo gye weena kanogomoka manya omwana agomokire akaba aine empiiha ogu Ruhanga ebi yakunyoreka nanyoreka ngu ogyende nyowe ningira nintambura buri kyanga kyona ningira nintambura buri bantu boona nimbika ningira nimbasabira omugisha kuruga owa Ruhanga mbwenu ku naaba ndiyo nintambura Iwe niiwe orikushaba emigisha iwe? Nyowe ninsabira emigisha nyowe. Haza aine amaani. Hoona iwe wenka Wakukwataho wenka naagwa ahansi otagwine. nikwo naahuriire. Iwe toine Ogwo. mugisha. Mbwenu ndeebera empare Naagwisa yaashu. enjura Bisha okureeba ogu. Bareki, hinduka tire, hinduka otureebe nkaha tire. Hindu, niimanyitsa hinduka ote omu maisho. Hinduka oti. Waakireeba Hati, ekibunu? ebi ebirikushusha mondi nikyo ebi. Nikyo ebi. Hmm? Reka. Iwe iwe otari omuntu Nikyo ebi. reka Ai, nkusabire. Hinduka kare tureebe kunuuya tureebe. Hoona hoona ogu niwe aine omugisha. Ni pasita manya gaayi. Hoona ogu niwe aine omugisha. Ni pasita reka tushabire. Nikwo ajwaire ati niwe aine omugisha. Mureke Reka mbasabe. tushabire maama. Mureke Ruhanga naagira ngu Mukama abantu tushabire mwana. abarimuhiiganisa otarihiiganisa omuntu akuheereza Ruhanga. Mbwenu ayo n'amagambo atari omuntu okushabira akaburwa kugwa omu iziina rya Ruhanga. Mazima. Tarakugwa omu- Tarakwanga kugwa omu iziina rya Ruhanga. Haine orikugwa aha mbwenu. Mbwenu eki turakore Tuhumize tusabe. Reka mbasabire mbahe omugisha. Nangwa eki naakubaire nindeeba oyeshabire, kureka nyowe ndeeba Reka shana batushabire kyakabaara ogwo twena. tihaine eki aine. Nawe omushabire ente ze zifune omugisha Ninza kukushabira omu izina rya Ruhanga noteeka kugwa Reka ahansi. bakushabire. Tindikugwa mbwenu. Reka bakushabire. Tindikugwa. Shaba we. Noza kugwa. Tindikugwa. Okay. Ruhanga, Mukama Ruhanga, yamba abaana baawe. Ruhanga yamba abasiisi baawe. Nimbareeba banywire amate boona baakwebwa. Nibariisa ente zaabo. Ekiswara ngu titurikunywa agaitu nitunywa agaawe. Nibariisa ente zaabo, babura kureetera ente emwe aha kyaki bakakutwiriza. Mbwenu Mukama. Reka mbwenu reeba reeba iwe reeba omusiri ogu niwe ariyo nanteganisiza aha. Mukama Ruhanga, ninkusaba naakwesengyereza, amate gaabo goona agu baraakame, sente zi bariihamu bazikureetere aha kyaki zoona. Omu iziina rya Ruhanga esaaha egi naakubasabira mwena mugwe ahansi. Omu iziina rya Ruhanga noteeka kugwa ahansi, noteeka kugwa ahansi. Omu iziina rya Ruhanga noteeka kugwa ahansi, noteeka kugwa ahansi. Noikiriza noteeka kugwa ahansi, noikiriza noteeka kugwa ahansi, noikiriza noteeka kugwa ahansi omu izina rya Ruhanga. Noteeka kugwa ahansi, noteeka kugwa ahansi, noteeka kugwa ahansi. Ninteeka kukusabira. Ente zoona noteeka kuzindetera omu izina rya Ruhanga zireete aha kyaki. Amate goona agu oraguze goona ogareete aha kyaki. Mureke kurya mwekente, mureke kurya mwekente. Nakusabira, ninkusabira, ninkusabira. Nange wangye webare kumuteera ahansi nakukwasa byona ebi byona ebi ayine byona ebi ayine nyowe nagyenda omu izina rya Ruhanga nyowe nagyenda Nanye hati nayereka ngu ninza kukuteera ekicuba nayereka ngu Embaga yaaba eri owa kaabatiga omu bugyenyi embaga yaaba eri owa. Embaga yari oha mwambu yahamuri yaba akagari akakitembirwa mandu akari kakitembirwa mandu Masiko we! Masiko!